සියලුම ශාසනික ජාතික කටයුතු කරගෙන යන උතුම් බුද්ධ ආදී රත්නත්‍රයේ ආශිර්වාදය, දළදා හාමුදුරුවන්ගේ ශ්‍රී මහා බුදුන් වහන්සේගේ ආශිර්වාදය, මේ දායකත්වයෙන් සියලුම සම්බුද්ධ වහන්සේලාගේ ආශිර්වාදය උන්වහන්සේට ලැබෙන සියලු කායික නිරෝගී බව, මානසික සාධක ශක්තිය උන්වහන්සේට ලැබේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogō vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.